No, ya es suficiente. Pepe, véndale la pinza. ¡Me rindo! ¡Me rindo! ¿Tú eres el monstruoso camarón gigante? No soy ningún monstruoso camarón gigante. Soy un camarón pistola. ¿Un camarón pistola? Sí, soy una de las criaturas más ruidosas del mar. Ya nos hemos enterado. ¿Pero por qué has atacado a los octonautas? Era yo quien corría peligro. Creía que vosotros veníais a por mí y he hecho lo que hacemos los camarones pistola. He usado el estallido de mi pinza para protegerme de los animales que quieren comerme. Te prometemos que no queremos comerte. Ah, creíamos que eras tú quien nos atacaba a nosotros. Lo siento, lamento el malentendido. Oh, ya está olvidado. Pero, ¿podríais soltarme la pinza, por favor? ¿Se acabaron los estallidos? Palabra de camarón pistola. Pero ¿cómo un animal tan pequeño como tú puede hacer uno de los ruidos más fuertes del mar? No lo sé. Yo me limito a hacer chasquear mi pinza así. ¡No! Está bien. Solo quería enseñaros cómo mi pinza produce ese ruido. Nada más. Creo que Daisy y su cámara podrán echarte una mano con eso. ¿De veras? Daisy, asegúrate de que llevas bien colocado el protector de oídos. Grabaremos en vídeo cómo chasqueas la pinza. Muy bien. ¿Preparado? ¡Ya! ¡Lo tengo! ¡Muy bien! Ahora visionaremos el vídeo en cámara lenta. El camarón abre la pinza. Y mirad la burbuja que se está formando. Y entonces la burbuja sale disparada de la pinza. Parece que va a estallar. Medusas saltarinas. ¡Cáscaras! ¿Habéis visto eso? ¡Guau! Tu gran pinza crea una burbuja con una enorme rapidez. Y cuando la burbuja estalla, ¡boom! Así es como un pequeño camarón pistola como tú puede producir uno de los sonidos más fuertes del mar. Gracias por enseñarme el vídeo, octonautas. ¿Podemos verlo otra vez?